Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaktubu jeung khutbah si khotib atau si jalma nudban barina sunnah ba'dahuma sabadana rakaatail id. Rakaataini tegasna 2 rakaat. Khutbataini kana 2 khutbah. Yukabbiru takbir si jalma fil ibtidail aula dina mimiti anu kahiji tis'an kana salapan walaan barina tuluy-tuluy. Wa yukabbiru jeung takbir si jalma fi ibtida'i saniyati dina mimiti anu kadua sabaan kana 7. Jadi hitungan takbir ketika khutbah itu, khutbah pertama 9 kali, khutbah kedua 7 kali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 9 kali dina khutbah kahiji, 7 kali dina khutbah nu kadua. Walaan barina tuluy-tuluy. Walau pas sholat jeung lamun misahkeun si khotib bainaha antara mana ieu takbirat karena birang-birang takbir bitahmidi ku tahmid wa tahlili jeung tahlil wasanai jeung muji kana maka bukti faslun hasanan eta alus. Walau pas sholat jeung lamun misahkeun si jalma bainaha antara takbirat bitahmidi ku tahmid wa tahlilin jeung tahlil wasanain jeung muji kana tah bukti tafsil hasanan eta alus. Wa takbiru jeung ari takbir ala kisma ini kabagi 2 bagian mursalin tegasna kahiji takbir mursal. Wa takbiru jeung ari takbir ala kisma ini eta kabagi 2 bagian netepan kana kabagi 2 bagian. Mursalin tegasna kahiji takbir mursal. Wa huwa jeung ari ngaran mursal ma eta takbir layakunu anu teu bukti takbir uqba sholatin sabada salat. Wa huwa jeung ari mursal ma eta takbir layakunu anu teu bukti takbir uqba sholatin sabada salat. Wa muqayyadin jeung kadua takbir muqayyad. Wa huwa jeung ari takbir muqayyad ma eta takbir yakunu anu bukti takbir atau ma eta takbir yakunu anu bukti ma uqbaha sabada salat. Wa bada'a jeung ngamimitian saha al musannif bil awwali kanu kahiji. Faqala tuluy ngucap musannif Baiklah. Jadi takbir dina masalah idain itu kabagi 2. Hiji aya namanya takbir mursal. Ari mursal teh lepas. Atau disebutna di dia di tengah sarahna aya al mutlak. Tegasna takbir mutlak anit taqyid, anu terbebas dari kaitan naon gitu. Jadi takbir naon? Takbir mursal itu takbir yang tidak dibatasi setelah salat. Lamun takbir muqayyad itu yang dibatasi dengan salat. Jadi engke pelaksanaan takbir nate sabada salat. Wa yukabbiru jeung takbir si jalma nudban barina sunnah. Kullaman kasakabeh jalma dakarun eta lalaki wa unsa jeung awewe wa hadirun jeung anu hadir wa musafirun jeung anu musafir. Ayukabbiru jeung takbir si jalma nudban barina sunnah kullaman kasakabeh jalma dakarun eta lalaki wa unsa jeung awewe wa hadirun jeung hadir wa musafirun jeung anu musafir wa fil manazili di pirang-pirang tempat wa turuki jeung pirang-pirang jalan wal masajidi jeung pirang-pirang masjid wal aswaki jeung pirang-pirang pasar. Jadi pelaksanaan naon? Pelaksanaan Id
itu boleh dilakukan di lapangan, boleh dilakukan di masjid, boleh dilakukan di pasar. Nah, cuman di kita itu memang terbagi dua pendapat masalah mana nuluwi abdol. Menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i itu lebih abdol di masjid. Tapi kalau menurut pendapat Imam Maliki itu lebih abdol di lapangan. Apa perbedaannya? Karena perbedaannya zaman Rasulullah itu, kalau pendapat Imam Maliki itu lebih afdol di lapangan. Karena pada zaman Rasulullah SAW itu selalu Rasulullah melaksanakan sholat di mana? Di lapangan. Di lapangan luas gitu. Nah, sedangkan kalau menurut Imam Syafi'i, kenapa Rasul melakukan di lapangan? Karena masjid tercukup. Gitu. Kan tidak? Jadi pendapat Imam Maliki kenapa lebih afdol di masjid, lebih afdol di lapangan? Dalilnya karena Nabi selalu melakukan sholat Id itu di lapangan. Itu pendapat menurut Imam Maliki. Sedangkan Rasulullah pernah satu kali melaksanakan sholat Id di masjid, itu pun karena hujan. Jadi ketika Rasul sedang sholat Id di lapangan, turunlah hujan, lalu Nabi pindahkan sholat ke mana? Ke masjid. Nah, itu dijadikan dalil bahwa masjid itu hanya alternatif kalau lapangan ada kamadaratan, kalau ada halangan sholat di lapangan. Nah, kalau pendapat Imam Asy-Syafi'i dibalik. Pendapat Imam Syafi'i, tempat yang afdol itu fil masjid, di masjid. Kalau masjid tidak cukup, baru alternatifnya boleh di lapangan. Nah, diurang makanya di Giham, terutama di Giham. Dulu pernah ada perdebatan di Giham. Di mana ya sholat teh? Apakah bagus di lapangan pasar lama atau di masjid? Itu terbagi dua pendapat. Nu hayang di lapangan dalilna eta. Apa dalilnya? Dalilnya karena berarti kalau kita mengutamakan, awas, bukan masalah di mana kan tadi di mana-mana saja boleh, mau di lapangan, mau di masjid, mau di halaman, mau di pasar, bahkan di jalan pun hukumnya boleh, tapi mana nih yang lebih afdol, yang lebih utama? Kalau yang lebih utama, maka terbagi dua pendapat. Menurut pendapat Asy-Syafi'i, pendapat Imam Syafi'i, itu lebih afdol di masjid. Kalau masjidnya luas, maka sholatlah di masjid. Tapi kalau masjid tidak cukup, baru boleh kita alternatif di lapangan. Kalau pendapat Imam Maliki yang tidak lain adalah gurunya, menurut pendapat Maliki, lebih afdol di lapangan. Ari Rasul kumaha? Rasul itu selalu di lapangan. Rasul selalu di lapangan. Tapi sudut pandang Imam Syafi'i dan Imam Maliki berbeda. Kalau pendapat Imam Syafi'i, kunaon Nabi pangna salat di lapangan sabab masjid henteu cukup. Kalau pendapat Imam Maliki, kenapa masjid Nabi salat di lapangan? Karena memang Nabi memerintahkan di lapangan. Itu pendapat perbedaan pendapat antara guru jeung murid Imam Syafi'i dan Imam Maliki. Ada kataan berisik. Jadi yang di masjid afdol menurut pendapat Syafi'i, yang di lapangan pun afdol menurut pendapat Imam Maliki. Nah, kalau kita mengaku mazhab Syafi'i, berarti kita menganggap sholat di lapangan itu hanya alternatif, karena yang lebih afdol itu di mana? Di masjid. Kalau masih tidak cukup, baru kita boleh menciptakan alternatif baru, yaitu di lapangan. Makanya Rasulullah itu selalu membuat masjid itu disebutnya musola. Musola itu lapangan depan masjid. Konsep masjid Rasulullah itu pasti di mana-mana ada masjid, ada lapangan. Terus di samping lapangan ada pasar, itu selalu. Makanya di Indonesia disebut alun-alun atau disebut kaum. Mun Sunda disebutnya kaum, lamun Jawa disebutnya kauman. Jadi kauman itu sebenarnya konsep pembangunan masjid, yang di depan masjid itu ada lapangan, yang di samping lapangan ada pasar. Usahakan masjid itu menjadi pusat transaksi. Bukan masjidnya, tapi sekitar masjid. Jadi jadikanlah masjid itu sebagai pusat keramaian. Makanya Rasul lalu membentuk masjid itu, masjid depan ayam musola. Musola itu sohro fi amamil masjid. Jadi sohro lapangan di depan masjid. Itu namanya musola. Mun diurang disebutnya alun-alun. Ya alun-alun Ciamis. Alun-alun Ciamis sudah cocok itu. Sebab jauh kita pasar nama. Masjid,
Tapi misalnya kan ada masjid terus lapangan di habis lapangan aya alun cuman di kita bergeser alun-alun dipakainya pakai ulin, bobogohan, lain pakai sholat. Padahal konsep awalnya alun-alun itu diperuntukkan untuk apa? Menjaga-jaga kalau masjid tidak cukup jamaah. Gitu. Jadi pada dasarnya secara umum mau di mana saja sholat id itu boleh, mau di lapang, mau di masjid, mau di di jalan, bahkan di pasar. Tapi untuk tingkat keutamaan itu berbeda pendapat. Jadi bisa paham. Seluruh imam madhab itu sepakat bahwa sholat id boleh dilaksanakan di mana saja. Yang penting tempatnya mencukupi jamaah. Tapi masalah perabdolan, mana yang lebih utama itu perbedaan pendapat antara para ulama. Di antaranya perbedaan antara Imam Syafi'i dan Imam Maliki. Imam Maliki lebih cenderung karena pendapat bahwa Nabi sholat di lapangan itu merupakan salah satu perintah bahwa afdolnya sholat di lapangan. Kalau Imam Syafi'i berpendapat bahwa itu hanya faktor kebetulan. Faktor kebetulan itu tidak bisa dijieun istinbatul hukum. Cik Imam Syafi'i bahwa Nabi kunaon sholat di lapangan pedah masjid takbirnya kebagi dua. Aya takbir mursal, aya takbir muqayyad. Takbir mursal teh irsal teh lepas, tidak ada kaitan dengan salat. Nah, apa hubungannya dengan takbir Idul Fitri dan Idul Adha? Takbir mursal itu yang kita lakukan tina naon? Timimiti terbenamnya matahari. Tinggal di Al-Quran. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ketika kita menyempurnakan puasa, maka walitukabbirullaha. Takbirlah. Nah, di situ itu disebutnya takbir mursal. Takbir yang kaitannya yang tidak ada kaitannya dengan sholat. Maksudnya sholat id gitu. Maksudnya sholat yang dilaksanakan pada waktu Idul Fitri. Nah, sedangkan takbir muqayyad ini hanya ada dalam Idul Adha. Awas. Takbir muqayyad itu hanya ada dalam Idul Adha, tidak ada dalam Idul Fitri. Jadi mafhumnya takbir Idul Fitri semua takbirnya itu disebut takbir mursal. Timimiti iraha, timimiti min tulu'i min gurubi syamsi. Tinggal diharapna. Iraha mimitina takbir min gurubi syamsi timimitina terbenam matahari min lailatil idi tina peutingan id aya Idul Fitri tegasna Idul Fitri wa yustamiru jeung narima tetep mayeng continue naon hada takbir ieu takbir ila ayyadkhula nepi ka yen asup wa istamiru jeung narima tetep naon hada takbiri ieu takbir ila ayyadkhula nepi ka yen asup saha al imamu imam fi sholati dina salat lil idi pikeun salat id. Jadi yang disebut takbir mursal itu ketika mimiti terbenam akhir puasa walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Maka itu tahtidinya sabada maghrib kita disunatkan apa? Kita disunatkan untuk bertakbir dan namanya itu takbir mursal, takbir yang berlepas diri dari qaid atau disebut takbir mutlak nama lainnya. Nah, sedangkan hadis Rasulullah, man ahya lailatal fitri wal adha lam yamut qalbuhu yauma yamutu al qalbu. Barang siapa yang menghidupkan malam takbir, kata Rasulullah, maka malam Idul Adha dan Idul Fitri maka hatinya tidak akan mati walaupun nanti ketika hati ini telah mati gitu. Jadi selalu menghidup-hidupkan. Wa may yu'azzim sa'irallah fa innaha min taqwal qulub. Jadi termasuknya yu'azzim sa'irallah. Nah, takbir itu berkaitan dengan naon? Idul Fitri dan Idul Adha umum namanya takbir mursal. Ai takbir muqayyad kumaha? Tuh tinggal dikareuna. Wala yusannu jeung teu disunatkeun naon at-takbiru takbir laita Idul Fitri dina peutingan Idul Fitri ukbas sholawati sabada salat 5 waktu atau sabada pirang-pirang salat. Wala yusannu jeung teu disunatkeun naon at-takbiru takbir lailatal Idul Fitri
dina pentingan Idul Fitri ukbas sholawati dina sabada pirang-pirang salat. Walakin An-Nawawi jeung tatapi na Imam Nawawi fil adkari dina kitab adkar ikhtibarun eta merekabar annahu kana saanyana takbir sunnatun eta sunnat summa syara'a tuluy ngajelaskeun Imam Nawawi fit takbiril muqayyadi dina takbir muqayyad. Tah itu takbir muqayyad. Awas, yang dimaksud dengan walayusannu takbiru fi lailati Idul Fitri adalah menurut pendapat musonif tidak disunatkan dalam Idul Fitri malaman tanggal hiji, malam tanggal 2. Malam tanggal 2 sabada duhur. Kita kan contoh, salat itu dari jam 8 misalnya, selesai jam 9. Maka setelah duhur, setelah asar, setelah isya, setelah maghrib itu tidak disunatkan baca takbir dalam dina Idul Fitri. Jadi musonif berpendapat bahwa tidak disunatkan membaca takbir dina naon? Dina sabada salat setelah selesai melaksanakan salat Idul Fitri. Awas ini dina Idul Fitri ya. Kalau dina Idul Adha itu beda. Dina Idul Adha mah disunatkeun. Nah, itulah dinamakan dengan takbir muqayyad. Asalkan di lembur lamun beres salat duhur Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha, baru kita wiridan dan itu berakhir sampai apa? Sampai hari tasyrik. Jadi takbir muqayyad itu hanya berlaku pada takbir salat. Nah, takbir muqayyad itu hanya berlaku pada salat pada Idul Adha. Sedangkan di lebaran Idul Fitri tidak ada takbir muqayyad. Tapi walakin An-Nawawi, tetapi Imam Nawawi memilih ayat takbir muqayyad dina Idul Fitri. Jadi Imam Nawawi mah berpendapat takbir muqayyad itu ada pada Idul Fitri. Jadi lamun urang dina poe sok aya di lembur masing-masing. Aya teu sanggeus lohor poe lebaran takbiran. Ba'da salat. Di urang mah teu aya, berarti kita lebih mencondong kepada pendapat musannif, tidak mengambil pendapat Imam Nawawi. Imam Nawawi dalam kitab Al-Adhkar mengatakan bahwa dalam dalam Idul Fitri ada takbir muqayyad. Sekali lagi, yang dinamakan takbir muqayyad adalah takbir anu dikaidan ku salat sabada lohor, sabada asar, sabada maghrib, sabada isya, ba'da Idul Fitri. Jadi di tanggal 1 lohor nepi ka beres itu disebut naon? Tanggal 1 lohor. Geus lohoran, assalamualaikum, Allahu akbar, Allahu akbar. Habis asar, assalamualaikum, Allahu akbar, Allahu akbar. Habis maghrib dan seterusnya. Itu namanya takbir muqayyad. Menurut pendapat musannif dan jumhur ulama, termasuk yang kita amalkan, dalam lebaran Idul Fitri tidak ada takbir muqayyad. Tapi takbir naon? Takbir mursal. Timimiti irah tadi. Min ghurubi syamsi lailatil idi ila naon? Min lailatul idi ila ayyadkhula al imamu fi sholati. Berakhirnya takbiran sampai naon? Timimiti maghrib. Maka di orang sok aya takbiran pawai dan lain sebagainya. Itu timimiti mana? Timimiti pentingan malam memeh Idul Fitri sampai kapan? Sampai imam masuk ke lapangan atau ke masjid untuk sholat Idul Fitri. Maka cukup sampai di kitu. Jadi geus beres naon? Geus beres sholat metong takbiran. Di urang mah sok aya kenanya. Nya takbiran bari salaman kan biasanya kan hari biasa kan sallallahu ala Muhammad itu kan bari salaman. Kalau di urang biasanya setelah sholat itu bari salaman memeh corona mah gitu ya nama geus mimiti corona eueuh. Bari takbiran. Maka takbir itu sebenarnya tidak ada karena takbir mursal itu hanya dibatasi dari awal terbenamnya matahari di akhir Ramadan sampai imam masuk ke masjid atau lapangan untuk sholat Idul Fitri. Itu namanya takbir mursal. Sedangkan takbir muqayyad
Jumhur ulama berpendapat hanya ditaksis, dikhususkan untuk Idul Adha, tidak berlaku pada Idul Fitri. Tetapi berbeda dengan pendapat Imam Nawawi. Imam Nawawi berpendapat dalam kitab Al-Adhkar bahwasannya Idul Fitri pun berlaku takbir muqayyad. Nepi ka iraha cenah takbir muqayyad deh wa yukabbir wa faqala jeung ngadawu Imam Nawawi wa yukabbiru jeung takbir si jalma fi Idul Adha dina Idul Adha. Oh, faqala jeung ngadawu musonif ka dieu nya. Kemana ieu pendapat mana ye? Mana oh Nawawi, Imam Nawawi. Wa yukabbiru jeung takbir si jalma fi Idul Adha dina salat dina Idul Adha, awas lain salat dina Idul Adha. Khalfa sholawati sabada pirang-pirang salat al mafrudati anu dipardukeun min muakkadatin tina anu dikuatkeun tina sunah muakkad wa faitatin jeung salat qada wa kada jeung nyakitu deui khalfaza ratibatin sabada salat rawatib wa nafli mutlaqin jeung sabada salat sunah mutlak wa salati janazatin jeung sabada salat jenazah min subhin tina waktu subuh min subhi yauma arafata tina subuh poe Arafah tanggal sabaraha? Arafah tanggal 10 Dzulhijjah ilal asri nepi ka asar min akhiri ayyami tasriki tina akhir poe tasrik tanggal sabaraha? 13 14 5 11 12 13 maka timimiti tanggal 10 sampai tanggal 14 itu disunatkan naon takbir, namanya takbir muqayyad. Nah ini bahkan cek musonif, bahkan cek Imam Nawawi, takbir muqayyad itu tidak hanya diperuntukkan sabada salat 5 waktu, sabada salat qada, sabada salat sunnah, sabada salat rawatib, sabada salat jenazah, itu pun disunatkan membaca takbir muqayyad. Ya, awas kita di sini mengalihkan bahasanya menjadi takbir muqayyad karena sedang membahas takbir yang dibaca setelah salat. Tadi definisinya, takbir yang dibaca setelah salat itu namanya takbir muqayyad. Kalau takbir yang dilakukan timimiti akhir Ramadan atau awal maghrib bulan Syawal itu namanya takbir mursal. Takbir mursal. Ya biasalah, perbedaan para ulama. Wasiqatu takbiri jeung ari segatna takbir Allahu Akbar. Nonton logat ieu mah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ulah ceurik neng pada hayang balik. Allah, mana pieu teh? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa azai jungdahu azamal azaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Cari yang balik. Eta lapan. Nah, kumaha hukumna? Ya. Bagaimana hukumnya melapatkan takbiran di luar waktu Idul Fitri, Idul Adha? Tayeb jadi masalah. Naon hukumna? Meunang teu cokolot baheula mah naon? Tong sak takbiran di luar waktu Idul Fitri Adha. Biasa sok bahasa kieu. Sok aya cokolot baheula. Nini maneh di makam sok ceurik cenah kitu. Pamali ulah sok takbiran di luar waktu salat Id. Temenang. Nah, bahasa temenang sebenarnya bukan makruh atau bukan juga haram, apalagi haram tidak karena ini zikir. Allahu Akbar, Allahu Akbar zikir lain. Zikir,
Tapi ketika telah dibentuk sigotna seperti ini takbir khusus, takbir mursal, jeung takbir muqayyad yang berhubungan dengan Idul Fitri ataupun Idul Adha. Ketika ini dibaca di luar Idul Fitri, ketika ini dibaca di luar Idul Adha, maka hukumnya khilaful aula, nyulayaan karena kautamaan. Itu nanaon sebenarnya mah. Tapi nanaonan gitu. Teu nanaon, hukum nanaon? Jadi cek Arab hukumna khilaful aula ari cek Sunda mah hukum membaca takbir muqayyad ataupun mursal di luar Idul Fitri, di luar Idul Adha, maka hukumnya teu nanaon tapi nanaonan. Itu hukumna. Cek hukumna khilaful aula. Henteu ari doraka mah nya takbir doraka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Teu naon sing ayeuna ge maca, nganaonan gitu. Kalau kacari-cari karep hayang balik. Kangen kan ini. Misalnya gitu kan. Nah itu hukumna mengucapkan takbir nu ieu gitu kan, takbir anu sigat seperti ini. Kalau takbir unggul mah Allahu Akbar wajib unggal waktu ge eta mah waktu salat. Maksudnya takbir yang dimaksud adalah takbir muqayyad dan takbir mursal. Ini kalimat takbir muqayyad, takbir mursal bila dibaca di luar idaen maka hukumnya khilaful aula, nyulayaan karena kautamaan. Contoh seperti kieu. Subhan rabbiyal azim bacaan naon? Bacaan ke ruku. Subhan rabbil a'la bacaan ke naon? Keur sujud. Rabbighfirli warhamni wazburni dan seterusnya bacaan ke naon? Menang teu dibaca di luar salat? Menang da eta mah doa gitu. Tapi ketika niatna subhan rabbil azim jeung sujud, eta tong dibaca di luar salat, da keur teu sujud. Gitu kan? Secara umum itu doa. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'afani, doa lain. Doa ada enggak hubungan dengan salat doa tersebut? Tidak, itu doa umum. Tapi karena sudah dibuat segatnya salat bacaan duduk antara dua sujud eta, maka ketika dibaca di luar salat hukumnya khilaful aula. Itu. Subhanallahil azim, misalnya orang nempo batur teh gitu. Tenang sebenarnya mah gitu kan. Ya subhanallah itu cukup, subhanallah gitu. Nempo malah ulah subhanallahil azim. Sabab eta mah geus naon? Geus ditaksis pikeun bacaan salat. Begitupun naon? Takbir mursal, takbir mual. Faslun wallahu a'lam. Bah.